podziękować Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej za zaproszenie i za to, że mogę tutaj zagrać. Serdeczne podziękowania dla Weroniki Kortas, która tutaj dzisiaj przyjęła mnie z całą swoją gościnnością. I jednocześnie też w tym samym momencie chciałbym zaproponować Państwu, że jeśli komuś z Państwa moja muzyka przypadła do gustu na tyle, że chciałby zabrać troszkę jej ze sobą do domu, to jest taka możliwość. Przy wyjściu na stoliku są moje płyty, jak i tomik nut, w którym znajdują się niektóre z kompozycji, które dzisiaj zagrałem. Także serdecznie zapraszam do tego. Zdaję sobie jednak sprawę z tego, że coraz mniej z nas ma na czym odtwarzać płyty CD, więc też dodam, że moja muzyka jest dostępna na Spotify'u i wszystkich innych platformach streamingowych. Będzie mi miło, jeśli rzucicie Państwo uchem. A tymczasem chciałbym się pożegnać utworem, który napisałem bardzo, bardzo dawno temu, będąc jeszcze studentem. Nosi on tytuł Confusion. Niemniej darzę go na tyle sporym sentymentem, że do dzisiaj bardzo lubię go grać i mam nadzieję, że Państwu również przypadnie do gustu. Confusion.